Tate pen mihaute bangin pantah lo ding. Khatna, sumkhawng hong nget sim pia pahpah lo ding. Na tate pen a neu tung mah pan sum pen a mawkna in kingah lo ahih lam telsak in. Sumkhawng amau thu in lasak ziauziau kei in. Sum hong nget sim na piak pahpah leh na tate lungsim sungah sum pen oltakin kingah ziau thei in ngaihsun kha ding ahih manin hong liattoh uh ciang thadah ding uh hi. Gutatna kipatna pen hih bang nengneng pan hong kipankhia hi. Nihna, a deih khempeuh leisak pahpah lo ding. Naupangte pen naupang ahih manin vankhawng a kimawk ngah thei ding sakha thei hi. Tua ahih manin a deih peuhpeuh hong nget peuhpeuh na piak pahpah lo ding thupi hi. A mawkna a kingah loh lam theitelsak in. Thumna, a kapsim hong nget khempeuh pia pahpah lo ding. Naupangte pen tei mahmah uh ahih manin na khat hong ngetin pia kei leteh na piak matong kapin hong ngen ding uh hi. Kap ahih ciangin a deih khat na piak pah leh deih a neih sim hong kap den pah ding hi. Hih munah nute pen kisam mahmah hi. Tate themkap le hehpihhuai khawng sa-in a deih na piak pahpah, a deih na zuih pahpah pen itna man hi lo zaw hi. Amau adingin a hoih lo, zongsatna hoih lo ding khat ahih leh bangzahin a kap zongin na piak vet loh ding, na zuih vet loh ding thupi mahmah hi. Naupang pen a makaih ding nang hi-in, naupang in nang hong makaih ding hi lo hi. Tua ahih manin a sia a pha ding hoihtak ngaihsun kawmsa in na tate na makaih ding pen thupi mahmah hi. Sia taleh pha taleh na tate cih bangbang a na gamtat pen na kiciat lohna khat hi pah hi. Naupang pau thei tung khat i makaihna nuai-ah a om nute kitam mahmah in ka lungnuam kei. Tate thu mangin hoihtaka a om theih nading pen nute tungah tampi tak kinga hi. Hih kong sim lai pen Phattuamna Facebook page panin ka lak hi. A za a ngai mimal kim ciat Topan i nuntakna ah i zat theih nadingin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam.